Kardom Kidam Tang Arni Alam Penangan Alam Sami Chithandam Lo Nasona Taxi Pini Sami Ethetini Chithanang Ma Pusom Sinili Mathapon Athemane Elitum Council along Sami Penangan Council Timatumdo Alang Litum Pansamini Lichuning Rikang Tum Ethethini Dokok La Sojok Pensepini Nili Every life sitami kevang iglo the son tak si chethan dam erlo protangte karbiang long council atuma fans astami scheme ko online istami wang tanglo asilabang so scheme along sami rata tangka si labang so scheme pen long lo lake rata tumpan keron ke bag nang ji te bon sami rata tum long pale le det pen mithang along chibiko la pen ke hem along chibiun e si ako ha mithang kon beng along sami chibi la pen anut kapre ke kon beng long sami ke thap la puson abang ke litum klem kle de nang ji pusom sini le matha pon lo an parsami voreng anghoi sitami bang kapreka khai phan si kipipon kipaong pondo la si voreng anghoi bang ke bang khai phan kipipon pang ara litum akarbia khai phan kipipa jum pon sonte puson sinilita mathapon an parata nili ilitum sami penang anthek damlong penang an bangke duplicate certificate pen si voreng au anghoi ke nam lepen ke aje ke son lo doctor sami training thang sami charlie lipin pen ke man la puson bang khai tum penang an do the so ajok pen the why daro alam biji Nixon lahai alam sami thangda chini vaccine men hai hu sami chini lab le pen penangana tum phanke pitha pipru pen ajok achithe ke pareng nang je dim ta pathilo tekti la puson sami do la pen ke chithandam par penangan aworeng ang hoi ke long atum ke emithanga khai kalidet pena jogamasi emithanga khai amunit kalidet pena joksi penang anatum ke loke thanatum sami penan an ke charlie atum phan sami than pami medet labang su than pami medet pena jok sami penang am sami loke charlie hinathu la an munitum aning la pen ke aphorlo la boson lu chok che de pen jok penang anatum bang ko pilo blodang te ning ke chido ko chhang anathu si paprang rong la puson si nili penang anthek long pon lo an parasta nili penang an tum phan sami la puson chini kopia polo protangte ilitum phanke ilitum karbia khai tom phanke state is upper assam tumate state level ke do tum sami ilitum khai phan penang an kilang pon krang job penang an government school along bangke kopilo protangte emethanga khai tum phan sami lu ke charlie look Charlie na thu sami metric ang denglo blotangte exam board long pen ko pilo blotangte arling atum phan bange ke paun metric ke pas bange elitum thekdam long kom som penang anatum si inut pen bahini ancho si litum arling amunitum ke untun chotekti lan ke mithang khai phan se paun laptekti la pusom si litum penang anthek damlong la si ko pilo protangte
government school sami ke Charlie tum laana ning hang vang vedelo lapen ke ilitum che thandam lo putang te anutin abang putin a district long stami amithang a khai alam do akido na son thak thak si amithang stami lu ke Charlie a hem sami chingpulo lapen amithang alam sami pachan lo lapen ke amithang ko pulo putang de satlang ke pilong stami amithang a medium alam pen sami alang litum padopon lo son thak thak si ilitum arleng tum sami doponang ji pusom sinili mathapon lo anpar sami ilitum che thandam par nitum asam long de ilitum karbiang long long sami bang tum che than thana son son si corruption po harmu bang ke ladak itum karbiang long an penang an do chot nahok sami poisa abang ke tangka abang ke kopilo pelotang te kacu endun pajoy mate kopini si our sai mani nut jong si claim ji po sami labang so kacu endun pajoy labang so anam ke hang labang so ador ke hang abang ke dokok ti ilitum langdam senang ilitum along che thandam lo putang te raikom sai khi tum pendang lok ilitum doktor sekilang doktor lapen ke loke thana bang lapen ke anpar ke akaprek department along stami lapen ke court along sami ukilatum sta kaprek tum stami doktor nurse lapen ke exercise atum busita anutin abang putin sami kopilo tangte kopini son akam kerap cho hang putangte laan adornang pinangji nitum phan laanang pinangji mondol atum yaro atum lapuson dang lok lapuson koson lo anam ka cho hang atum sai disi ilitum thek pon long lo lasi ilitum kopilo putangte nahai rata atangka rata poisa ke chopang limpe na jog ilitu makhai aphan bangke rata na thu bangke lang the the det lapuson si pinangan nitum the long nasi lapuson krem klera mithang mithang khai hijan phan bangke un an pen bangke adorle ong det pusami mate ake joy pen pusitami ilitum adim long mithang det long mithang khai phan bangke kaching hon chingin sula pen ke chirap saroi pen chelang nang po pen ke borengang hoi sami chipi po nang po ajara son our size sami ilitum chehang na pen ke chipi saroi nang po lo puson sinili matha pon lo la som sip lo tangte ilitum khai bang ke mo phi sami chingthur the thilo la bangke banga khai jan bangke banga ake joy pen sami chirap seroi po tebon sami litu makhai bangge tangka maha pides sami long le lapuson ime thanga dim long jongsi ime thanga tu maja kong a vi protangte ime thanga dim ka chipu seta amen do kok thalak lak anvelo amen do jong anvelo sarling thi tu man sami tuning rilo lapene council along pusami imithanga dim mithanga der akhai along ke imithanga khai det si kuson lo EMMSC sistami chipi ponang polo pen DC sistami chipi ponang po na puson sinili mathalo tebon sami ilitum kopilo butang de ilitum council along ke bang kapraka khai tum sami ludun jai dokok pena joksi kopilo butang te pene hamperk lehang damji mate kupine son kaching thur war sai ki claim ji mate imithanga khai pan vorenga war sai li pg pusami pi hai heden mate pipede tiktik so pi hai hedet pipede tiktik apot ajani si kupilo ingsu ar hang ason kupilo tangte
ke khang isi hormu dokok tiklang la silabang so ke khang hormu abang ke dokok pu boy phisami ili mithang khai phan bang ke sung sami duk sami therak nang sami chichak nang po stami bor ipen sami e mithang khai phan si anpen ke voreng avar sai sami piponang po lepen akapreka sai ansami mithang khai phan si paklem nang po athemane e mithang dim lepen mithang khai lepen mithang det la so lampen apolon neli pachini ji bangke ako nonisi pachini ji bangke nolom no penang an ka chithang plup la bangai nangli tum sami arjulong bom ta theglo aprang prang ahut ke bangke kipeta phun ke do huda kaya hut bangke penang an sarmar sarpimar atum sarmar la penokor jang atum sami penang an chingkilo la pen resomar la pen ke sarpimar tum sami penang an chingkilo la puson an parat stame wrong number ka chetong akeng te kok ti kia mek avi la puson sami pinang an chetong lo la puson te bon sami non bang ke indrot akai non bang ke vang edapi isi technology le pen ke digital akai non nang le edapi kupilop lo tang te munitum ke claim thu bang ke non bang ke sarmar bang ke kupilo bang te kor janga bang ke chingki thu det si non bang ke sarpimar seta bang apiso so bang hemrit ki pridun na puson si penang anatum atomon lang no ilituma timalong saminang job lo la pen ke penang anatum pisu ke in bulo penang ana penana bang ke in bulo la puson se chingbo se roi do koglo la sinili sarpimar tum ban same pachini ji po athibang la puson hanlo je nangli tumalong android phone do lo po lingle nangli tum whatsapp and facebook pe nangli tum messenger long chatting dun ra number chipi chingki mate nangli tum peni party office ke dam lahai along pen sami nangli tum peni kam jamalam along pen sami nangli tum kam jamalam chosi nangli tum chingki che thanang po te bon sami ning che dok che hang ovi odon ason ke nangli tum paching bardon de nang po lapen ke do sami do de mithanga pinana pan chi obup pen ke akapreka along bang ke ki dunji po bang matha the de nang po athe mane pinan ke do lapen pisu ken ke bang joks tami che than lam so lamali la bang ke ekaiding pi lam la pen ke moment chimen wang sami che tong nang po phan ladak ajhek tum pinangana sarpi mar tum bang pupu je la son epinan si che thengret che chogoret mane nang din thabret la hai lam pen apo si che kak dak lo la hai bang ke to ko pilo batang de thang bak be athi pachura lampen jok chit pen akapreg akeplang muchot asakuri dokok la pusona phan ke doji po phan bang ke la puson bang e matha the de la puson bang e mang me dera la pen akaprega chibuche mi ji po bang ke la puson bang e matha the de ji phan si ni li hin pen chuning ri lo penang answer pi mar tum phan sami nangli tum en roda phone dulu nangli tum along screen toss of phone dulu plotang te nangli tum bang ke serial lang non la pen film lang on la pen ke nangli tum news lang on burta lang on nangli tum game pathu no te bon sami nangli tum abang ko pilo plotang te bang kapre sar mar risumar pen ka chingki la puson bang e claim kle denang pola pen ge ko puson la plotang te penangana risu asar mar tom sami okor jang ka chingki sarpi mar ka chingki la pusona bang ke matha the de nang po claim kle de nang po jir pojir pitum ben chingki non don drop tum ben chingki non apor long ling film lang on game pathu non la pen ke lu non kanon mithang vlog che selam non mithang akam chiklem non mithang asai chiklem non
la puson pen la pen ke pe piso so paning chipang sam ji mate kuson si kai ke wang ji alam kuson si usomar tom phan kuson si pachali pathek ji mate bang bang son puson se arleng the paman ji mate nut ko mane ke kan thek mane lun thek mane ke lam ning ji thek mane ke sig lang thek mane ke kapre ka warsa ke paklem ji lahai aphan si piso phan sami bidi sore thanang pola pen ke asomar tom phan sami bidi sore thanang po lahai bang si klem nang po pusi ako puthon nilihin pen sami chunang rithlo lanve si pinong vi bang lam sami than chot pola pen ke arni kapre ka bang ako puthot lam chi than thana lanve nili lam ning je pen than si nili laming ton ni kokpo kadogo ve phan sami dumi thakme la pen ke kadogo ve phan sami kurbang thu nili hin ban pajeriglo lan si nili laming ton pen bi kokpo